Bonjour à tous, on est donc le dimanche 14 juin, on est ravis de vous retrouver pour une nouvelle session. Alors au programme du jour, nous avons Cathy Jurado, Guillaume Condello, Brigitte Baumier, Enzo Minarelli, Anne-Marie Jean-Jean, Dominique Massot, Estelle Funzi, Lucien Suel, Julia Lepère, Diti Ronen, Armand Dupuis, Catherine Lalonde, Patrick Huillet et Victoria Ekiua. Et au niveau de la prononciation, comme d'habitude, à chaque fois, hein, j'ai écorché un petit peu les noms de famille des auteurs. Toutes mes excuses. On espère que vous avez un petit café, un petit thé, je sais pas moi, une brioche, des pains au chocolat. Et je laisse la parole à Guillaume. Je vous souhaite une très belle session et je vous dis à tout à l'heure. Bonjour à toutes, bonjour à tous. On est toujours ravis d'être avec vous ce dimanche. Pour cette édition, j'aimerais spécialement remercier Michel Eckart-Elial, traducteur de Diti Ronen et éditeur des éditions Le Vent, qui nous a, moi qui m'a permis de découvrir Diti Ronen déjà, et ensuite qui nous autorise à publier les traductions sur le site. J'aimerais aussi remercier Pierre Vinclair et la revue Catastrophe pour leur belle contribution à ce festival, puisque nous avons deux auteurs et on en aura encore avant la fin. Donc Julia Lepère et Guillaume Condello de la revue Catastrophe. Voilà, en vous souhaitant une belle séance, un bon brunch ou un bon machon de poésie. À tout à l'heure. Bonjour, Faim. Je m'appelle Cathy Jurado et je vais vous lire deux poèmes extraits du recueil Vulnéraire paru au mois de mars aux éditions L'Harmattan. Quand la mort fermera sur nos corps son étreinte de nuit, verrons-nous dans ces lacs filer tous les nuages? Traverserons-nous à nouveau la fumée de toutes nos cigarettes et les rires du soir? Entendrons-nous les arbres trembler encore comme au-delà du temps parmi les voix de nos enfants? Serons-nous une fois encore l'enfant d'hier tremblant de fièvre dans la fraîcheur de toutes les eaux qui nous baignèrent? Ou entrerons-nous simplement par le sommeil d'été dans la fenêtre aveugle comme un souffle qui fut libre et désormais dompté? Où es-tu à cette heure où les chiens alarment mon sang? Approche donc un peu de cette chair qui palpite et se tend, car tu peux la rejoindre ou la sauver, l'arracher à sa mort. Je voudrais que ta main, plus que jamais, m'étreigne et que cessent les éclats, lorsque viendra le silence inouï, afin que pour finir nos bouches encore alliées reforment le défi de toute pierre indéfectible en un baiser tranquille. Lettre à celle qui est partie. À vous, la femme d'à côté, à vous dont le nom même est une île, j'avais écrit une petite musique de nuit qui puisse vous être un enfant, une robe de deuil, une absence et un ciel. Mais votre cœur est une forêt, et ma musique s'y est faite une chambre nocturne, et votre sang y a creusé un lit sauvage. À côté, ailleurs, loin de votre atteinte, mon chant s'éteint dans l'impuissance d'aimer. Vous ne l'entendez pas. La voix qui vous émeut, seule, a l'éclat d'un verre qu'on brise, et cette voix, seule, vous ouvre les veines. De vous, j'ai vu la fièvre et le deuil, dans l'immense peur de vivre, comme une eau sourde, inconsolée. La fenêtre à présent s'est fermée sur ces mots. Vous êtes à côté, près d'un lac qui respire. Vous êtes à côté, tout près de votre cœur. À présent, dans l'obscur,
ce cœur respire. Alors, je vais lire un extrait du livre qui sortira en 2021 chez Lurlure et qui s'appellera Tout est normal. Le passage en question s'intitule Vacances au singulier. Sous le soleil qui lui barre la tête, elle se tient, pudique, cachant sa nudité blanche comme l'écume antique. Issue de cette chair qui jamais ne mourra, son corps, fragile mécanique abandonné à l'eau, javelisé à froid devant la laverie, attend. Top speed. La Vénus, en vitrine, le corps caché derrière le hublot d'une machine à laver. Et là, le calligraphe inscrit la beauté à ses pieds, je lis. Vénus de Botticelli attend, depuis 1485, que son linge soit lavé et séché. Ici, c'est fait en moins d'1 heure. J'avance, m'arrête interdit devant le peuple, à terre, people, écrit au pochoir, people need poetry, écrit au pochoir sur le trottoir, devant la porte de fer, des enfers, d'un parking payant devant passage pisseux, agenouillé les mains jointes, sur mon smartphone, l'appareil fait le bruit d'un appareil, photo, une ombre, je me retourne. La femme attend aimablement, je souris. Oh pardon, mais c'était trop beau, je pouvais pas laisser passer ça. Indulgente, elle sourit aussi, comme si le peuple avait besoin aussi de ça. Ah, Oui, people need poetry, c'est beau, Ah oui, les gens ont besoin de poésie, non? Sans trop vraiment y croire, sans trop vouloir. Ah oui, une part de rêve. Elle s'éloigne et je note cela. Mon téléphone, intuitif, me propose d'écrire une part de pizza. J'avance, je sens le poids du temps sur mes épaules, le soleil frappe. Et mon fils, et le poids du monde sans doute, ma tête tourne, mon fils mange une glace dans mon cou, elle coule, comme la sueur, comme l'humidité sur les murs décrépits d'une pièce fermée tout un an, comme fondent le temps, la neige, les glaciers, mer, fleuve, et tout, dans le chuchotement des choses abolies, comme la terre et son noyau de métal qui bat la mesure sous la croûte terrestre, qui résonne, infiniment travaillé, et les villes qui s'y accrochent comme des patelles ou des crabes, dans le ressac des siècles, les rues, avenues, bâtiments toujours plus hauts, et les usines enfin désertées. Comme les marées des hommes et des femmes suivant les cycles de la lune aveugle, comme les époques que l'on enterre à regret, les tombes ornées avec de l'ortie et du chardon, et celles qu'on voudrait crever, les gueules ouvertes, comme celles qu'on voudrait que nous disions nôtres, avec ses gueules arrachées, ses mains fermées, et ses yeux rougis de rage, de gaz, de sang, comme le soleil qui sera toujours d'or qu'il se lève ou se couche, sur l'Orient ou l'Occident, comme les spectres qui hantent l'Europe et le monde, et la nuit interminable, comme eux qui sont innombrables, comme les fourmis dans la terre, et qui retournent dans la terre accueillante et noire, comme un lit douillet, enfin retrouvé, comme la grande maison du peuple héroïque et la maison des morts sont pendant toujours surpeuplées, comme les montagnes, les vallées, fleuves et tas de sable que nous y arrachons pour les entasser, plus loin, en pyramide, sous les étoiles muettes, comme les calottes des pôles, les océans, les continents dépeuplés et les îles englouties sur des cartes anciennes, dans l'écume blanche, comme le chant général des oiseaux, en sourdine, comme toutes les espèces animales, végétales, les champignons, algues, bactéries et le reste disparus, et celles encore à naître, celles enfermées dans les pages du possible, qui ne naîtront pas, comme ces fossiles de plantes conservées dans des herbiers de pierre, toutes ces bibliothèques sous la terre, comme les monuments aux moments oubliés, comme ceux qui n'ont même pas eu le temps d'éclore, comme la forme de nos gestes dans l'air, comme cette forme parfaite du geste, quand on frappe une balle, ou que l'on écrit un poème, et que l'on échoue, encore, quelle différence? Comme les corps que l'on serre, ceux que l'on blesse et tous ceux qu'on aime, ou maladroitement, ceux qui avancent, ivres dans le noir, comme l'herbe sous la houle inversée du vent, comme le ciel, voilé ou éclatant au-dessus de moi, appuyant sur ma nuque,
comme les mains de mon fils sur mon cou, collantes et roses, comme les mots que l'on jette au hasard des vagues, qui sait s'ils atteindront Cythère et feront pousser des fleurs sous leurs pas. Les enfants endormis, le poète feuillette, en vacances, on a le droit de se détendre, n'est-ce pas, juste un peu de la presse que l'on dit féminine. On y lit des choses, elles ne sont pas toutes futiles. Beckett avait un sac Gucci et une paire de Clarks. Sur le dos, flottant dans le silence bleu d'un ciel inversé, chloré, au milieu des canards, des licornes fluo, eux aussi sont gonflables. Les nuages. Ils passent comme moi, les nuages, les merveilleux nuages au-dessus de nous et nos fragiles maisons de mots, errants. Deux temps d'attente. Deux temps, la mort. Silence. Point virgule et double croche. Pause. Silence. Les cheveux arrachés. Contretemps. Retour et coda. Vrac. Vrac du temps. Attrape le fil entre deux temps. Triolet d'espace. Pulse la syncope. Dissonance. Impro en vrac. Laisse tes chaussures, deux temps la mort, et marche pieds nus. Deux temps, trois temps, quatre temps, retour et coda, vrac, pieds nus. Vrac du temps, vrac de l'espace, trois temps en vrac. La mort remuée dans la terre. Pousse tes pieds, pousse, pousse tes mains, tes jambes, tes bras. Deux temps, trois temps, pousse. Pousse, branche et feuilles et mousse. Deux temps la mort, deux temps la vie, impro en vrac. Deux temps la mort, et mousse, et pousse, et tige, et verre, et brin, et graine, et champignon. Deux temps la vie. Attrape le fil. Noyau, spore, rhizome, filament, bactéries, lombric, mycélium, vrac vivant, vrac foisonnant, retour et coda. Contretemps, la terre. Laisse tes chaussures et marche pieds nus, deux temps la mort. Et ongles, et peau, et os, et boyaux. Pause et silence grouillant. Deux temps, la vie. Deux temps, la mort. Enzo, minarelli sonori, strano stellante stella, stoppa aprea, allegra stracciari, arimondo. Sottili, orifici, orifisi, staccini, strocchetti, strologo, rotolo, restivo, dole, fusina, masnada, mazzarre, rais, lanza, torna bene, solve. La chasse aux pigeons. Ouverte toute l'année, et 24 heures sur 24. Ah, pas de limite. Sans limite. Imposture. Forfaiture.
sans limite, Bouffissure, sans limite, rupture, brisure, déchirure. déchirure, Pas de limite. pas de limite, imposture, Enfumage, décervelage. Décervelage pour le minuscule Homo sapiens. pouvoir manipuler tous les go-go-gobers Les d'histoire. go-go-gobers. Les go-go-gobers d'histoire à dormir debout. Pendant que mers et océans rongent les continents, Les icebergs fondent. les forêts brûlent, Etc., etc., etc. etc. Pas de Pas de limite. Ça bêtise. Pas de limite, pas de limite. Comme l'hubris de véreux multimilliardaires cupides. Tous les continents. Pour tout un chacun, Sa peau, sa raison, sa mort. des limites. Ce sont bien des limites. Des limites. Mais la mort des pigeons, me direz-vous? Ce n'est pas un problème. Voici lyriquement le fromage. À Maître Pennec, artisan fromager à Saint-Benoît d'Herbetot. C'est en Normandie. J'aurais pu tout aussi bien dédier ce texte à Jean-Baptiste Grenouille ou à tous ceux et celles qui fantasment d'un déconfinement orgiaque, patauger dans le fromage, au-dessus de tous, ou s'insinuer dans ses fleurs à l'insu de l'assemblée, sous ses jupes, lentement jusqu'au cœur de ses pattes, se pommeroler le nez de concert, s'empiffrer d'onctuosité, de foin, d'étable, envoyer l'évêque à ses vœux d'austérité, et s'enivrer des 1001 nuits de vin et de cahiers et des parfums mis à l'index. Savoir que les petits matins du lendemain seront frais et solitaires. Savoir que notre langue lâche prise ce soir, cette nuit blanche, crème comme pont épiscopien de Maître Pennec, comme béatitude de Corbeau. Lâcher prise, tant ces laves déferlent des arrière-cuisines, submergent nos arrière-pensées, nos conjectures, nos méfiances, tant nous nous mélangeons, nous nous brassons, nous nous nourrissons de nouages, d'amberlificotis, de fondus, de lait cru, de chèvres en bûche, en croûte, en cendres, tant tout vient à nous, vient à nuit, les odeurs des choses, les odeurs des autres. Les suées, les moisissures, les moiteurs d'hommes et de filles, les phéromones, tant nous n'avons plus qu'un moule, celui du caillage, de nos transformations en abandon de toute maîtrise et de tout art. Tant la bête, la plante, la mousse en nous prend le dessus, tant sous nos croûtes ocres, enfin nous mûrissons vrais, en taches sublimes, en chaos épanoui, et nous devenons fromage. De nous, faire un fromage,
ne plus faire que fromage, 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 et son éphémère, et ses puanteurs, et sommes prêts, maintenant, ferme ou mou, pour le plus grand frais des petits matins, vers l'appétit de nos pères, et la traversée des grandes eaux. Voilà. Bon appétit et bon apéro. Bonjour, je vais vous lire un extrait de Gueule noire. Le début, plus précisément. Un texte publié aux éditions La Boucherie littéraire en octobre 2019. Alors, pourquoi Gueule noire plutôt qu'un autre texte ? Sans doute parce qu'en fait, il ouvre une collection chez l'éditeur qui s'appelle Sur le bio pour tous et que le partage de la poésie à tous et en particulier à tous les âges, c'est quelque chose que je trouve vraiment très important, qui compte beaucoup pour moi. Un portrait d'homme, plan poitrine, des cheveux frisés, poivre et sel implantés haut, des yeux bleu-gris, un nez mince, étonnamment flexible, souple héritage de ton goût pour la boxe. Une bouche en demi-sourire, une chemise à carreaux sur un torse large, un portrait de soleil, l'été au jardin. Je ne me souviens plus de ton visage animé vraiment, mais de cette photo, si. Le jardin derrière la maison s'étendait jusqu'à l'école, un long bandeau planté de rosiers et de tous les légumes de la création. Petit frère et moi cavalions sur la voyette pour t'y retrouver, débusquer des fraises, fureter sous les feuilles, trouver les chenilles sur les fans de carottes. Tu binais avec entrain, t'arrêtant seulement pour t'essuyer le front du revers de la main, et, pour encourager tes troupes accroupies dans l'odeur de la terre, leurs cruels petits pieds à écraser les doryphores. Ta maison ressemblait à toutes les autres. 3 pièces en enfilade, les cabinets loin au fond de la cour. Le soir nous changeait en aventuriers. Chaque besoin, une expédition. La porte qui grince, les araignées des coins dérangées nous filaient entre les sandales. Les mouches bourdonnaient. Nous plissions les yeux dans la pénombre pour suivre leur vol. Et la gueule noire, profonde, le trou béant imaginé cerné de crocs sanglants. Nous y posions nos petits derrières, priant toutes les lunes de France et de Navarre de ne pas y tomber. À la fin de l'après-midi, la nuit était tombée. Plus de lumière dans le couloir où nous étions retranchés, toutes portes fermées. Nous attendions l'attaque, heureux et effrayés, de l'ogre gentil grondant comme une vague. Alors tu surgissais, les bras levés en arc, dans de grands rugissements. L'assaut était terrible, mêlait rires et cris. Nous avions l'avantage du nombre, mais tu restais debout, solide comme un chêne, un enfant suspendu à chacun de tes poings. Le dimanche, on allait au chalet près de l'étang. Tôt le matin, tu me laissais jeter la mie de pain, lancer la ligne, guetter les secousses du bouchon. Je riais, mollets mouillés, chatouillés de rosée. Tu faisais chut
Doigt sur la bouche, yeux plissés, sérieux, sous la visière de paille. Je revois du siège pliant la toile tendue, la bourriche presque immergée, ton large dos penché, comme en prière sur l'eau. De la berge, montagne qui pense, tu prenais soin des heures, du silence à défendre, peut-être d'une sorte d'éternité. Voilà, les premiers poèmes de Gueule Noire, avec l'accompagnement plastique de Colette Redé. Fille du jardinier, femme du jardinier, mère du jardinier, elle se penche vers la terre, elle récolte les haricots de l'été, a posé un carton d'emballage, un petit carton entre deux rangées, boîte qui a voyagé dans les camions sur les autoroutes anonymes, boîte récupérée à la sortie du supermarché. Les haricots, humides de rosée, mouillent le fond du carton, s'entassent petit à petit avec un doux bruit de chute. La main véloce parcourt le rang, soulève les feuilles, écarte les prêles, arrache un laitron, les doigts pincent les pédoncules. Les haricots rassemblés dans l'autre main tombent en groupe dans le carton. Leur destination finale, la toile cirée sur la table de la cuisine, l'équeutage de leurs extrémités, le bain d'eau froide dans l'évier blanc émaillé, le bain de vapeur, la cuisson, le blanchissage des promis au congélateur empaquetés dans le film plastique, la fin des haricots. Le fumier. Quotidiennement, longuement, souvent, le jardinier a pissé sur le compost. Pipi catalyseur des transformations. Pisse sur les herbes pourries, les bractées d'artichaut, les cosses de petits pois. Pisse sur les coquilles d'œufs, le marc de café, les épluchures de pommes de terre, les demi-pamplemousses évidées, les écorces des avocats, les crottes de chien, les coquilles de moule, les feuilles de betterave, les salades montées en graines. L'hiver se termine. Le jardinier répand son fumier fumant sur le terrain nu, sur la terre froide. Les grosses bottes de caoutchouc vert écrasent l'amalgame poisseux. Il bêche, il enterre, il enfouit. Il enterre les vieilles échalotes, les tontes de gazon, les oignons ramollis, les géraniums gelés, les tiges séchées des haricots, les feuilles tombées, les vers de carottes, les coques de noix, les fleurs fanées, les pommes de terre fripées. Il enterre aussi sa salive, sa morve, sa sueur. Il nourrit la terre. Il détermine la résurrection. Il lutte contre l'entropie. Il enfouit. Il enfouit. Le réalisateur s'adresse à la caméra. Une branche m'a poussé dans le cerveau depuis que j'ai fait ce film. Je ne cesse d'essayer de la scier depuis que je l'ai vue, depuis que je l'ai mise dans mon film, que ses jambes se sont introduites nues dans la pellicule, que je l'ai vendue à des salles de cinéma où dans le noir des hommes, peut-être des femmes aussi, convoitent ses jambes, ses yeux ouverts puis fermés, son sourire, sa moue. J'ai tout donné au film, il ne me reste pour ainsi dire plus rien d'elle.
Vous savez que la première fois que je l'ai vue, elle n'était encore qu'image. Dans une publicité pour le gel douche, une baignoire la contenait. Je n'ai d'abord vu que sa nuque, puis l'étendue de son sourire a envahi la caméra, ainsi que mon cerveau. Je suis devenue obsédée par l'idée absurde d'ouvrir son sourire, ses jambes. Ce n'était pas sexuel, mais maladif. Je voulais ouvrir sa tête, l'écarteler pour rentrer dedans et y rester toute ma vie. Pourquoi pas y pourrir? Elle est devenue une branche dans mon cerveau que je n'arrive pas à scier. Je la vois qui ne cesse de repousser à la moindre tentative d'amputation. Et si je scie la branche, je la vois qui erre dans une mer désespérante, car elle emporte une copie. L'original a déjà repoussé. Depuis que je l'ai mise dans mon film, je vois son visage changer dans le miroir. Les yeux des gens sont de plus en plus nombreux à la dépouiller de sa substance, sa jeunesse, son printemps. Je regarde son visage déjà abîmé près du mien et je comprends que c'est moi qui accélère son vieillissement. Mon souffle l'abîme, je me détourne, il me reste ce que l'image a confisqué d'elle. Mon film, une catastrophe, mon film, d'abord destiné à l'ouvrir tout entière comme on vide un poisson, pour qu'en la mangeant, elle s'intègre enfin à ma chair, pour qu'elle soit moi et moi elle. Ce que j'ai fait est en vérité Une femme arrive dans le texte comme une feuille blanche dans la forêt. Pardonnez-moi, je vous coupe. Impardonnable, j'imagine. Je parle à présent, pardonnez-moi et... Merci. Je voudrais lire un texte que j'ai écrit, une sorte de scénario, une tentative de quelque chose. Pardonnez-moi, je réfléchissais. Au cas où je ne serais pas là pour vous lire ce texte, sachez qu'il s'entend mieux à voix haute. Pour ma part, j'aurai une voix hésitante, on pourra déceler ma fragilité, est-elle ou non réelle et comment le savoir, à travers le léger tremblement de mes mains et aussi de ma voix, mais je ne serai pas farouche ni résistante quand viendra le moment de... Ne vous en faites pas. Sachez également que je rougis facilement. Ainsi, il vous sera difficile de ne pas y voir, à force, un trouble pouvant se rapporter à une forme de désir, et pourtant... La réalité est que j'ai une peau réactive. Une feuille blanche existera parfois devant mon visage pour la cacher. Une femme perd silence donc. Le scénario s'appelle comme cela sans exister dans son contenu encore. L'idée s'appelle comme ça. Il s'agit d'une femme qui perd son silence comme c'est écrit, littéralement, comme on perd sa carte d'identité, sa parole la déborde, elle ne sait plus se taire, une boue de mots dans les cheveux de la femme, et peut-être que son silence est derrière une feuille blanche, sous la mousse, qu'il se confond avec une branche, comment savoir? Voyez-vous, la femme sent qu'elle n'a pas de visage, comme une habitude très ancienne qu'elle aurait prise de disparaître dans la couleur alentour. Ainsi la femme se sent invisible, son histoire se confond avec l'histoire collective, et les miroirs ne lui sont d'aucune utilité car elle ne s'y reconnaît pas. La femme est une vague impossible à contenir. La femme n'est pas une branche, si je puis me permettre ici de contredire monsieur. La femme est la vague qui porte la branche. C'est très différent et en même temps, vous avez le droit d'avoir votre vision. Je vous entends, monsieur. En tout cas, la femme aura choisi d'être comédienne et nous n'en sommes pas étonnés. Manière pour la femme de se fondre dans une autre et ainsi de remplir le vide laissé, seconde après seconde, par son propre visage. Le réalisateur la regarde et voit un champ. Labourer, délimiter, faire baisser les yeux et remplir la bouche. L'homme se projette dans la femme au sens propre, ainsi que dans son façonnement de la femme au sens figuré, dans le possible de la femme en même temps que dans son être effectif. Elle est sa terre. Il est bon d'être une terre, se dit la femme, et aussi, j'y ferai pousser des arbres en secret. Plus tard, leurs branches dissimuleront mon visage. Maintenant, si vous voulez, le film peut commencer. במקום ממנו באתי, מילים הן ילדות של אלוהים. הן נולדות ערומות, בוראות עולמות,
יולדות בהבל פה את עתיד האנושות. באביב הזה נשתוק, נביט בעננים. לא נקשיב לחדשות, לא נגיד קדוש קדוש, לא נקרא עיתונים, לא נצדיק, לא נאשים. אחר כך נרכין מבט עמוק לתוך האישונים. בלילות האחרונים אני מחפשת את הבית שלי, נעה אחריו בשבילי היקום, 40 שנות מדבר, מגששת בידיים ערומות, שרה לו בהונגרית, כותבת לו בעברית, בוא, בוא, בוא. לפעמים הבית בא אליי, מסתכל לי בעיניים, ואז משפיל מבט. אני אומרת לו, עזוב מה שהיה, בוא נאמין, נגיד שאפשר לתקן, ואז נזכרת באטד, ובתאנה, ובהלוך הלכו העצים, ובכל הבעל פה של משל יותם, ומשפילה מולו עמוק את מבטי. ומהו בכלל בית? מבנה מונח על יסודות הגוף וברית המילה. אם גוף ראשון יאמר לגוף שני מילה כמו עזביני, יפערו הסדקים את לועם, ימוטטו את הקירות, והבית יחרב על יושביו. פעם פרסתי מעליי אהבה ועשיתי ממנה בית. הרגתי כרית ושמיכה, ובשנת התינוקות סרגתי קהילת תחרה. האור נדד בין אישוני הדיירים. הייתי הרוח ששרה בווילונות, החלון המשקיף אל הנוף, הכביסה התלויה לייבוש. את האהבה קיפלתי פינה נושקת לפינה, והנחתי בזהירות בתוך קיפולי החולצות. את כל תקוותיי עצרתי שם, עמדתי בפתח וחיכיתי. אחר כך הייתה מלחמה, ומכתבים הגיעו או לא הגיעו. עמדתי בפתח וחיכיתי. זה היה החורף הארוך ביותר. זה היה החורף הקר ביותר. אחר כך לא הגיעו מכתבים. עמדתי בפתח וחיכיתי, ואתה לא חזרת. אחר כך חזרת כאילו לא חזרת. עמדתי בפתח וחיכיתי. ביי. Café brûlant, gorgée lente, un premier obstacle avant les yeux, tête dans l'essoufflant. Quelque chose s'étale qu'on n'entend pas. Ritournelle, tout est plus facile, où ça chante et chuinte, tout casse. Mais rien, ce seul empêchement, ces bouts perdus, mangés par la peine, le dehors plié peut-être. Je flotte comme s'il fallait toujours essuyer, ratisser le désert de seconde main qu'on traîne. Je regarde, elle infuse ses syllabes liquides, les coutures se rétractent. Et que dire qui n'est pas là mais ranime? Elle pèse introuvable dans les fils et ficelles, la ritournelle, mais tourne, immobile et véloce, me revient l'oiseau massacré, merle, plumes ébouriffées, autre chose encore qui ne respire plus mais s'étale, sac et monte flaque morte, vieille claque, je porte aussi loin que possible ces remoulants.
Rien n'élude la basse langue ni les chairs, la peine s'approche et tape où l'on n'attend plus. Grand nid froid devenu phrase et soudain, large baie vitrée, l'eau levée sur les grilles, on oublie cette phrase. Souches et maïs ras, taureaux, tracteurs, veste en boule avant la vitre et monde en boule après. C'est vert et gris, l'un dans l'autre, dégoulinent et bavent, ou bien non, seuls les yeux bavent dans ces verts, ces gris, toute leur patience de limaces trouées, la nuit touche la nuit dans le jour, touche la nuit dans la nuit, sens propre et figuré, s'avale, sont ce seul avalement sans lutte. Avaler, recracher, lâcher, tenu, assis, debout, couché, on s'étale avec ce qui s'étale. Je suis le trou, la claque, la dalle sous mes pieds, je regarde, large baie, salive, vitrée, épaisse contre l'épaule, et contre l'épaule la répétition du même paysage, l'étang lisse, le champ de terre tourné, le tas de pierres, les verts, les gris, tout ce qu'ils ramènent et tassent dehors, dedans, ce qu'ils retournent et ce qu'ils abritent, qu'ils mangent en les abritant. Ritournelle, perdu, pattes d'oiseau, ta main chantée dans ma gorge, couleur saccadée, décomposée, déjà coup porté vers l'ombre en soi, sans jour, sans nuit, sans trêve ni toi, ça ni rien, début sans suite ni fin, juste ce café brûlant, ces gorgées lentes, la tête ruminée, tête expirée, n'effleure qu'à peine le paysage contre l'épaule. J'attends, plus bas, les boîtes refusent, je ne traverse pas la mémoire trop soudée, le présent soudé. Il n'existe que les matins, les soirs, des lambeaux de jour pas levés, déjà retombés. On s'accumule ici. Je, gommé, parfois tête soufflée, soir et matin, debout rapproché, l'air qu'on trouve aux extrémités, le jour en apnée, puis fine, serrée, l'humidité des joues les limites, l'humus, le verre tombe, l'herbe étouffée, dans les yeux le gris dur bascule, béton, plaques horizontales, je regarde l'autre étendue, renfrogné, je me redresse dans cette seule pièce composite, pas cuisine, ni classe, ni l'atelier. Mais qu'est-ce étrange de temps, sans strates, jamais vu mais familière. Tu demandes ce que serait la vie sans l'oubli, la vie sans parois, mais les premiers gestes soulèvent et tirent ma tête, la déplacent encore dans cette vitesse des mains. Les jours passent l'un dans l'autre et j'observe, ou bien je devine, le souffle court derrière mon dos, le mufle humide, écrasé sous l'omoplate, taureau, flèche ou merle mutilé, boule de langue, poils, dents, plumes, griffes, l'animaux nombreux, pelote sans nom parce que les noms figent et ferment. Il faudrait s'user là, laisser faire le givre enfoncé sous les ongles. Je ne vois que gravier, gravat dans la cour, les chaises et pneus sucent la route, font ce bruit de lèvres sur un bréchet. Je vois, ne vois pas, laisse monter, puis s'effondrer les images, je rampe à travers laine et langue, je laisse lever les couleurs, se font pauvres et pâles d'un champ de peu ritournelle, et rien à rassurer de soi. Tu prends mes côtes, tu les sépares, tu manges mon cœur à main nue, de vieilles bouchées de légende. Salmonellose mon sacrement et tes menteries d'aorte. Je regarde ailleurs et tu arraches mes seins, deux pendentifs made en Taïwan. Un pour toi, un pour moi. Souvenir en forme d'âme cheap, de fleurs de lys Dolorama. Toi parti, le trou dedans mes os. La douleur à l'arracher et l'idée rapace, aimer, posséder. Bec au clair et toute griffe dehors, toi parti, je reste. Femelle, pauvre pilgrim, à confondre les arbres vivants, les arbres morts et les buildings downtown de la Sun Life.
toi parti, dépeuplé mes yeux, ma foi. Mon alphabet demi-parti avec toi seul reste les R, la dureté des vertèbres et vodka, les larmes, le déluge d'abandonnés vifs, et moi seul dans la débâcle d'elle-même. Toi parti, je suis dans l'inondé de moi, les greniers des toits souvenirs amassés dans la tête, tes doigts, yeux, bouche, langue, morceaux d'étrangers, échappés du lac au malheur, mais glissant comme chenaux et follets ou guirlandes des Noëls, et que j'arrive pas à retenir. Toi parti, je reste morcelé, dents, yeux, gras, langue, corps. Mon corneau est sans moelle, sac de douleur cassé bord en bord et bon qu'à jeter aux mangeurs de cru, aux sauvages qui imaginaient dans le vide avant le monde même, avant le déluge de la parole des hommes. Tout est plein, et il me manque ceux du silence fossile, des rêves vertigineux, des balbutiements d'amour entre leur cul et les dieux. Toi parti, et toutes les nuits ratées, à crosser des chiens et torcher des bûcherons, à faire jus, mer et vodka pour te permettre, toi, ma différence, de nager dans le rebours des paroles, te permettre de draver l'essentiel jusqu'au trou absurde où naissent les vieilles légendes, le bestiaire cosmogonique, les menteries, la salmonellose, et toute première notion de l'autre. Et toute première notion de rompre en deux le pain de l'âme au moins une fois, avant que de mourir. Toi parti, j'ai encore le grognement d'amour préverbal, le pulse d'avant le dire, la langue haletante. J'ai le oui. Un front de bœuf entre les jambes qui veut que toi, le mâle, me sort de là, d'entre les jambes, en corne, en ruée de désir. J'accouche des jouirs. Je repeuple seul les villages morts dans les draps. Tes traces et ton totem épargnable sur mon cœur, ce panache, seul pylône dans le ravage de ma solitude. Moi seul, moi mes renés battus, aplatis en carpette sous ferron, godin du charme, toi, prise en gouvrette dans ma langue et les autres, tous mes pères, mais pas moi. Moi, mauvaise fille, mauvaise héritière de Cohen, chienne, pas beau, pas bonne, écrasée de la honte, souffrant fille de la misère des miens, moi de gens serviles, race d'épais, bande de caves, avec hommes, femmes qui rêvaient des possibles, bûchaient la terre, écrivaient pas gros, moi, empâté de la honte infâme de pas savoir dire assez bien, pas avoir dit assez, pas avoir dit assez bien, pas avoir dit reste. Reste, toi, faire ton feu en mon ventre. Reste en mes petites douleurs d'habitude. Bonjour et merci de m'accueillir. Moi qui vous accueille sur ma terrasse devant la vallée de l'Estéron, dans la commune d'Aiglun, où j'habite depuis 20 ans et où je suis depuis les dernières élections conseiller municipal. Je vais vous lire un poème tiré du livre Voix éclatées de 14 à 18, édité par les éditions Fédérope, publié en 2018, qui a obtenu le prix Kowalski de poésie de la ville de Lyon en 2018. Le poème s'appelle « Lamento des prés, des taillis, des arbres ». Dans l'argile sans fin, un pur esprit s'accroît. Du noyau de la pierre aux fibres des rhizomes, du protoxylène et du péricycle aux poils absorbants des radicelles, du phloème au rachis, porteur de limbe, dans l'argile sans fin, où très lentement se décomposent les frères vivants qui furent tués.
un pur esprit. Une sourde chimie travaille patiemment à rénover l'ondulation subtile des prairies, le dense entrelacs ardent des taillis, le temple infiniment puissant des arbres. Or, en ce temps de guerre enfouie en terre, tout est aboli. La subtilité de l'herbe volubile en sa folie maligne, le multiple caducée qui fait des fourrés, des sous-bois, le stock innombrable des pharmacies, l'écho silencieux dont la vibration transmet de tronc à tronc, de feuillage à feuillage, les contenus profonds d'une pensée plongée dans l'énergie d'un satori. Explosions et fracas ont ravagé le terroir des prés, des taillis, des arbres. Entre les tirs, puis après l'armistice, le terroir s'est terré dans les étroits infinitésimaux de la patience, dans les abris insoupçonnés du temps. Si l'être humain, tout occupé à huir bien plus horriblement que tout faucon, ne se mutilait pas à chaque instant, tympan crevé, incapable d'ouïr le grand flux et reflux de la nature où toute chose respire avec tout, il entendrait, l'oreille sidérée, dans le silence frémissant du monde, la rumeur et l'émoi d'un lamento, le lamento des prés, des taillis et arbres, sorte d'Élie lama sabachthani de l'univers épouvanté devant la compulsion de destruction démente dont l'homme incessamment est le porteur. Il entendrait, mais n'entend pas. Son cœur ne s'entend même plus ses battements. Et le lamento des végétations poursuit sans l'homme, sans sa cantillation. Voilà donc ce tiré du livre Voisé de 14 aux éditions Fédéral. Merci d'avoir écouté et je vous salue en disant à bientôt, la vallée de l'Estéron, village d'Aiglun. Hay una voz dentro de mí que susurra historias, que canta palabras como dolor, tedio, llanto, soledad, lluvia, hambre. Hay algo dentro de mí que se rompe, que sabe que el mundo es una bola de fuego en medio de la nada. Hay tanto dentro de mí. Bajo mi piel ya no cabe el miedo, ya en mi cuerpo no queda, no caben mis manos, no habitan mis ojos, no andan mis pasos, porque mis piernas son para caminar, para bailar, para correr, correr de la muerte, correr de las balas, correr del estado, correr lejos, muy lejos de este mundo. Hay una voz dentro de mí que susurra historias, que dice que no nos derrumbamos, que nuestras raíces son profundas, resisten el viento, resisten el sol, resisten el alza a los precios de la luz, resisten los cañones antigranizo, resisten el pasto quemándose, la tierra muriendo, abierta para sembrar aguacate, 2, 3, 10 hectáreas para preparar el guacamole de toda Norteamérica, que Estados Unidos disfrute el Super Bowl y Michoacán se incendie, se consuma. No nos derrumbamos, nuestras raíces son profundas, persiguen el agua limpia, el agua clara, agua para la sed, para calmar el cansancio, para aminorar el hambre, agua para que se bañen los niños, agua para que naden las niñas, agua para que flote la basura, agua para que se derrame el petróleo. No nos derrumbamos, porque desde pequeñas sabemos correr después de caer, con las rodillas raspadas, con las palmas de las manos sangrando. Sabemos jugar entre el viento, volamos papalotes, reímos, hacemos magia y en medio de los gritos y el odio soñamos. Hay una voz dentro de mí que susurra que sí,
que tal vez valga la pena despertar un día más, salir de la cama, afrontar al mundo y no derrumbarnos. Voilà, c'est fini, on appelle maintenant Pauline. Ici le petit dispositif technique. Ça y est, à toi. Alors, on espère que vous avez passé une super session avec nous et en compagnie des auteurs. On est ravis, c'était au top comme chaque dimanche. Donc, ça nous donne envie de lire, de faire mille choses et voilà, de partager encore et encore. Donc, on est ravis. Nous, ici, il y a un petit clafoutis qui a cuit dans le four pendant la session. Je pense que ça devrait être pas mal. On remercie toutes les fées et les bonnes âmes qui nous aident à construire ces sessions chaque semaine. Donc il y a Viviane Ciampi, bien sûr, Patrick Siro, Dominique Massot. Guillaume, tu m'aideras à remercier ceux que j'oublierai. Jean-Marc Flao, Mohamed El Amraoui, Catherine Serre. Et j'en oublie plein, voilà. Et voilà, on est ravis. C'est une super belle aventure qu'on vit avec vous chaque semaine. Vous avez des rendez-vous aussi en direct, donc il faut pas oublier que la poésie, elle est toujours bien meilleure en direct. Donc à l'heure actuelle, vous avez peu à peu la vie qui reprend ses droits. Donc je pense notamment à un petit événement avec la revue test qui aura lieu aujourd'hui avec l'association IC et OC. J'ai un petit doute là sur le nom, mais ça doit être quelque chose comme ça. Vous retrouvez aussi les éditeurs sur notre page, puisque pour soutenir les auteurs, il faut lire de la poésie et donc acheter des livres et des revues. Voilà. Je me tais, je laisse à Guillaume le mot de la fin. Ciao, à la semaine prochaine. Oui, bah, le mot de la fin, oui, je voulais juste remercier aussi le Cartanier, parce que voilà, avec Catherine Lalonde. Alors là, j'ai pas Corps étranger, je l'ai pas encore lu, hélas, mais j'ai Cassandre, voilà, enfin Catherine Lalonde, un vrai bonheur. Merci à toutes les poétesses et poètes qui ont participé aujourd'hui, c'était vraiment une super session. Aussi le livre de Diti Ronen, il est aux éditions Le Vent, Quand la maison revient. Voilà, la semaine prochaine, je serai avec vous sans être avec vous. Des grosses échéances. Là, le temps s'accélère un petit peu pour moi. Donc, je serai pas très loin, mais je serai pas en direct avec vous dimanche prochain ni le dimanche suivant. Je reviendrai pour la dernière. Je laisse Pauline aux manettes qui fait ses 2 mains de maître et maîtresse. et voilà, et pour moi c'est pas là à midi. Allez, à bientôt. Bon dimanche.